Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq kof yawnyir tiq-ir nae kof-eu keuvni, yawqha yawmuiq mr-eu aqcawq bimawr-eu bisiq-eu laer daekhawf naeq-eu jeq maqpyeuf paq-aer zanr yawq. Khoerlof-aer mr nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda jawrgar nae lafsawq tiqjeq-ir maqpar zanya-eu mae. Khoermirnae, yawqha pyur ganqnaeq ngaejawr, yawqha-euq maeqshi darkhae taqbi baw lawr. Khoer-anr tsawrhaq nae biciq poeq paq-aer, uqduq tanqnymr lafkhoer maqaer, garma gartmr kharjav gar maqaer, jaqmyawf aqda deuq mr-eu mae. Ngar nawmaf-anr yawkhav-aer aernaeq nya. Aqyawfmaf yawqha-euq lafsawq yawqha zashawr-euq mae. Aerkhawf, nawmaf pyur ganqnaeq ngae, nawq-euq lafmar paw laf nae mr-euq jeq, nawq-euq lafcar paw taqbi siq lawr. Nawq nae aqcawq-anr ganqnaeq-eu jeq-aq, aqcawq-anr taqbi siq. Khoerlof-aer mr nar, aqcawq maqsiq ni mr-euq jeq dawqtawvluf-anr mawrnya-eu nawmaf-euq Aqda nawq-anr lafsawq biflaf taef-a. Nawmaf guiqlanq shar ngae, jaqmyawf myawf-eu deuq lof-aer taqshar. Aqcawq bimawr-eu laer, uqduq tanqnymr lafkhoer maqaer, garma gartmr deuq-anr maqaer, gawqyawf yawf haw guiqlanq shar gar aqyawfmaf gaq-eu mae. Ngar nawmaf-anr yawkhav-aer aernaeq nya. Aqyawfmaf yawqha-euq lafsawq yawqha zashawr-euq mae. Aerkhawf, nawmaf guiqlanq shar ngae, yawqha-euq kuvlawv lafkhoer urler haw, larkhof ciqpiq hawr nae yawzaf khoer lafkhoer jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr guiqlanq shar yawq. Yawzaf lafkhoer mr-eu jeq dawqtawvluf-anr mawrnya-eu nawmaf-euq Aqda nawmaf-anr lafsawq bifnaeq laf taef-a. Heu-aq jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Yeqsur Kiristu-euq nuima siq yawmuiq yawshawr-eu guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae-euq dawqcawq puq ma. Iqnan lawr, 11 jawr-eu jawrnan dzeur smq nan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq kof yawnyir tiq-ir nae kof-eu keuvni le. Aqgar jeq garkawv nya, Yeqsur Kiristu garkawv nyiq jeq aer-eu le. Heu nyiq jeq luf aqjeq janr taq nga. Pardmq yawoer, pardmq yawshuif-eu, daefzif daefkawv, nuinoeq nuidur, mrjeq sharkawv, maqtiqkawv garkawv, aqdui-a yadaef par-eu garkawv, lawrlaf maeqnaeq sawr naeq taq nya. Pardmq yawoer lof-aer pardmq yawshuif lafkhoer daef maqya. Aqjeq janr mirnae nga, pardmq yawoer teu-aq, aqmyan khawfni-eu maeq-eu sawr-euq zanrdawq khofdawq-aq tiqkawv nga ler-aq, maeq-eu sawr-eu deuq maqtiqkawv nmr. Lawr, pardmq yawoer-aq tsawrhaq nae maeq-eu, pardmq yawshuif lafkhoer nga taq laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu-aq yawqha danqiq ni oe-awr nae maeqle-euq mirnae, duqdzaeq le, madzaeq le, aernae aqdui-aq shawdzaeq le, aernar aqdui-aq lawrlaf mrpaq-aer sharpaq-aer ghae-eu tsaqdzaeq le. Lawrlaf, teumirnae lawr garkawv nyiq jeq aertaq nya. Tiqjeq aqjeq nga laer ngeur nar, ciqpoeq-eu gar daq-eu. Nyiq jeq tiqjeq nga taq ngeur nar guiqlanq shar-eu. Nar ciqpoeq-eu gar daq-eu garkawv nae aqdui-aq tersar sawr haw lar. Ciqpoeq-aer jeq aqsur-awq ni-eu gaq mae maqgaq-eu maqngeur-a. Lawrlaf, aqda guvdawq jir aer ma yawqjawr navluf. Lawr aqcawq ciqpoeq-aer nar, lawrlaf, maeqshi paw nyiq pav durlar lar nar shafdawr luf-aer dur nga ler-aq, aqcawq ciqpoeq gar yawqha mr shar-euq gar cawq ur yawnya nga laer yawbir nga laer mrnya nga laer ciqpoeq nar nuima laqkhaq maqcaer aqsur-aq jawr la. Aerkhawf ni tiq hmq nmr jav le, bi ciqpoeq paq-aer, lawrlaf cawq maqciqpoeq nmr kaq bi ciqpoeq paq nmr heulof nmr maqmr. Aerkhawf ni yawqha nae mr-euq gar aqcawq hawmawr nae hawsiq-ir nae, awq tsaq ngar ngeur nga yawmuiq nga laer noeq-ir nae, lawr, ciqpoeq lar-eu gar khoer nmr, aqda guvdawq-anr maqkhaq-euq nya laer aqda guvdawq jaqmyawf maqmyawf de, aqda guvdawq jir ni khaq-euq nya. Lawr, aerkhawf aqsur aer lof-aer maqgha jav gar bi ciqpoeq lar paq-aer nmr heulof nmr maqmr. Aqcawq bi ciqpoeq lar paq-aer aqcawq maqmawr nmr kaq mawrni mr-eu shar-eu nmr aqda guvdawq heu nmr maqdzanr. Lawrlaf, aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, Lawr, aqcawq bi ciqpeq paq-aer aqdui aqya daef-aer deuq-aq arnavni-euq shaqnya laer shaqsawr haw lawr laq. Nymq-mr-aq huiqlar shawq mirnae arkhof khawvlar, aernae puq-awr mawr-awq jir ghawqmya jav, aernae yawqha jir ni-eu aermawf-aq lawr laq, mrpyeuf sharpyeuf-eu jeq jir ghawqmya jav mirnae, nymq-mr-aq lawr, tov ghae nuikhanr maqpar jav nga laer nawr aqda gudaq maqaer le, tiqpawf maqpar jav nga laer maqaer jav ma. Jav nga laer-aq, khoer nae yaqguq guq nae lof-aer, zaq nae lof-aer, teunav nav-aer-euq lawr laq, nuikhanr mqjav lawr laq, maqbi lav maqbi, aerjeq jawrduq maqya nar jir maqya tiqjeq maqnga. Lawr, jawrduq maqbi lav nar jir maqbi lav tiqjeq maqngeur. Aqjeq jawr mirnae nga, aqmyan khawfni-euq nymq-mr yamq-aq, aqdui aqcawq jawrduq biflaf gar taef-aer lof-eu aryamq maqngeur lawr laq. Yawqhar yawqha jir ni yasiq nya lar-euq aryamq ni. Teumirnae jawrduq biflaf mawr taef maqbi laf mawr taef nymq-mr-aq tiqjeq-ir nuikhanr laer jeq maqnga nya. Aerkhawf ni yawnyir ngae, yaqguq ngae, zaq ngae lawr laq, nmr nuikhanr jav le. Nymq-mr nymq-aer yawqha lawr laq, yawqha geufmawf-eu jeq jir ni yawqha za, yawqha pyeufmawf-eu jeq jir yawqha ya pyeuf, yawqha mrmawf-eu jeq jir yawqha ya mr-euq yawqjeq navluf-aer ghaq ni, yawmr pyeuf jir maqlaer mr ya jir maqlaer mawf nmr maqngeur de. Aerkhawf ni yamr haw shaw-euq mirnae lawr, aernar teulof ghae yamr haw lafkhoer nae sharnoeq hawsher arnavni-euq khawf doer doer nya nae lawr laq. Yawjeq majeq guqdawq yawshuif pyeuflar nae jawr tiqjawr pyeuflar tiqdaeq haeq lof-euq arjeq, aqdui taef-aer ya janr nga, kar-iq kamq sawq tov ghae janr nga, tov ghae janr nae jawr tiqjawr aqjeq ghae taq, ur janr duidui ma laer ardanq bae nae laer janr nae janr nae ur, aqcawq jir ni-euq ur yawmuiq nga laer-euq maqsiq-aer-euq ciqpoeq-aer nar yawr mar-euq khaq lar nya. Yawr mar khaq lar nya. Tov khaq lar lof-aer nyaer taf pov jir ni par janr nar ngar jeq mirnan nan guv navni maqtser par janr muiq le laer noeq nae sharnoeq-eu gar khoer-aq arnavni ghawq doer doer nya laer aqdui aqshar sawr haw. Arnavni ghawq doer doer nya laer shar sawr haw. Aernar, aqcawq tsawrhaq yawhuiq yawmanr deuq nae aqdui-anr mrmyawf bafdar laf nar ngar jeq. Mirnan nan jir ni nan mr-euq yawmuiq mae, haeq-eu pov jir ni par mr-a laer nar par bafdar laf nar mirnan nan navmaqtser mrmuiq nya paq-aer laer lawr laq. Ya sharnoeq khoer ya laejae khoer ya shar sawr-eu gar khoer arnavni ghawq doer doer nya laer lawr laq. Teumirnae lawr nymq-mr-aq lawr maqmr mawf laer nmr maqngeur. Aerkhawf ni-euq lawr maqghaq jav ghaq-aer-euq ur bi khaerlar nar nmr bi mrlar laf nar nmr laer maqsiq-aer teulof-euq nuikhanr-aq mqpar jav-awq nya lawr laq. Aqjeq mirnae nga, yawqha mrnya-awr maqmr nya-eu, yawqha byan-awr maqbyan-eu aqcawq siqnya shawr mae. Arlawq aqcawq siqnya shawr mae. Teumirnae aernar tiqpov-aq nar, aqdui ghaq tiqpov taef-aer byan nae tserpov-aq maqbyan ni jir ni, arlawq laq pyeuf-eu deuq jir ni jawr-awq nmr. Arlawq teumirnae aernar, jaqmyawf maershuir ghawr nae jaqmyawf maershuir maqngeur-aq, aqgeu gar aqdui ghaq yasiq la laer ngeur nar, lawr laq, jaqmyawf maershuir maqngeur-eu deuq-aq, aqdui ghaq mr-eu yamr jeq-anr lawr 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 lawr-euq tsaqni dawrni muiqni guiqlanq bawni aqdui ghaq mrdav shardav lef-eu laejae laejae-euq mrlef jeq-anr-aq, aqdui ghaq jaqmyawf maershuir laer maqkur. Jaqmyawf maershuir laer kur-ir aqjeq nga laer ngeur nar, tiqpov taef-aer mrmuiq-ir nae, lawr laq, aqdui ghaq tiqpov taef-aer mrmuiq-ir nae, dzer-eu deuq ma-iq aqbyaer saerlae-aer, lawr laq, aqdui ghaq yaeqbawq-aer aqdui ghaq mr-eu deuq-aq, aqdui ghaq-euq nuima maqkeuv nuima maqdawr gar dirda-aer aqcawq nae bi tiqpov mrmuiq-ir nae aqcawq nae bi ciqhuiq gharduq laer mr-eu nga laer aqdui ghaq ya sawr-eu jeq pyeuf le. Lawr teumirnae iqnan Yeqsur Kariqtuq aertaq-euq jeq janr nya. Aqdui aqcawq-anr pyur ganqnaeq laer-euq aer-eu jeq-aq, nyanqcur pyur bifnaeq nga. Aqdui pyur bifnaeq-eu deuq gar teu aqjeq janr nar tiqdaq nar bisiq nya paq-aer ur, heu naeq-aer tafler nar jir ni aqmyan nymq-anr aqdui sarkaq nawr-eu jeq nga lawr laq. Aqjeq nga laer ngeur nar, jaqmyawf maershuir jir ni yawmyaq mirnae tiqpov-aq nar, aqdui ghaq-eu jeq laer-euq lawr bisiq-eu bi hawmawr-eu laer, eu jeq tsawrkaq bigeuf-eu laer, lawr laq, aqdui ghaq dae-eu teulof ghae jir ni daedav-eu la laer maqsiq-aer tov dae nar jir ni janrghae luf jir ni aqdui ghaq durler-a. Aqdui dirma lawnmr janrghae laer maqngeur khawf ni, aqdui ghaq laftanq laer nga lawr laq. Haeq nawr bif maqlo yawjeq majeq pyur dae tafler nae nawr bif maqlo maqbif-aq lo laer, aqdui ghaq aqcawq paev tser lar nae jawr haeq bif ma laer tiqpov taef-aer haeq teulof-euq aqdui arbof bof taef maqngeur ni, lawr laq, arbof bof nar jir ni yawjeq tsawrganr zmq nya siq. Lawr laq, arbof bof jir ni tsawrganr zmq nya siq. Aernae aqdui ghaq arbar bar dae khawf ni-euq tsawrganr zmq nya siq. Aqjeq nga, nymq-anr mameuq bawjer lawr laq, darha-eu deuq aqjeq ganr-eu nga, mameuq bawjer darha de. Lawr heugar shaqzanq deuq-anr laer mirnan nan dzeurlaf-euq nyiq siq nae lawr laq, aqdui ghaq mirluvluv nga, mirluvluv nar mirluvluv deuq-anr aqcawq mirkhanq-anr nae cawjawr laf-eu gar khoer lawr, caerpyur dov-aer bif aqjeq dzaq dawr dov-aer bif nga lawr laq, bif-eu gar jir ni haeq bif ma laer-euq arbar dae nae daemawr mawr-awr nae aqcawq nae biflaf-eu gar khoer, heugar aqdui aqyawf ha lufkhof deuq maqjir daemawr daemawr bif ghaq shawr nar, aqmyan ni heugar myawq khoer aqyawf muiq mirnae yurkhof-awr nae, aqyawfmaf jawrgar nae maqoe-eu jeq janr dov taq-euq maqmuiq-eu haeq lof ghae taef-aer bifnaeq laf laer maqsiq-aer teulof jir ni maershuir shir nya nga siq. Arbar dae-euq khawf ni de, arbar dae-euq khawf ni teulof janr nya nga. Teumirnae, mirnan huqnan Yeqsur Kariqtuq aertaq mae lawr, aqdui ghaq lawrlaf yawqha-euq nae mr-euq shar-eu teu aqcawq nuijan bi jav paq-aer urler tsawrkaq taqkur de laer, lawrlaf aqdui ghaq lawr zanr zanr naeq-aer tafler nae-euq aqdui ghaq sarjax taqdzaq de laer Yeqsur Kariqtuq aertaq-euq maqtsaq maqnga tsaq le. Jeq mirnae nga laer ngeur nar haeq lawr, arnavni aqda laftanq jav ma laer paraer-euq khawfni-euq maershuir shuir-eu beu haeq-eu arbar teu dae ghaq shawr nar, khoer yurkhof-eu nae can laer-euq, lawrlaf aqdui gar daemawr nae bif yufdov-aer maqbif ni haeq nar teugar tae aqdui ghaq, heujeq social Yurdav lif shawr nar urbif nga laer cawq noeq taef nga, noeq muiq taef nga. Haeq teulof ghae jir ni ghawqmyani jav le. Arlawq laq mirnae khanqsaer baf laer maqngeur khawfni-eu lawr nymq-anr aqjeq nga, aqdui aqjeq myawf maershuir yawmyaq mirnae, lawrlaf aqsurghaq armyanr nae khawf muiq, aqsurghaq maeqpyawq-anr nae khawf muiq, aqsurghaq arbar khawf muiq, zmq-anr nae khawfni-eu aqdui aqjeq myawf maershuir shuir nya-eu, jaqmyawf maershuir shuir peuq-eu jir ni-euq yawdovlar taq-euq mirnae jir ni, lawrlaf aqdui yamr yashar-eu jeq jir ni-euq pyeufle. Mirnae gar Yeqsur Kariqtuq tov aertaq laer noeq nae taef jir ni aqdui ghaq armar laf nae mr-a tsarlaf taqbi siqnya laer heugar-eu jir ni ngeur-aq ngeur ma. Aerkhawfni aqdui ghaq armar laf nae mr-a tsarlaf taqbi siqnya-aer-aq bisiqnya-awq. Aerkhawfni aqda nuima bidawr, nuima bishawr, nuima bimuiq, lawrlaf heugar-eu mawf dzaeq le. Lawrlaf aqjeq mirnae nga, lawr Kaeqnar laer Aqbeqlar laer aqyawfnyaf nyiq ghaq lawrlaf, aqyawfnyaf nyiq ghaq nga zmq nar, myawq yurlaf ghaq Kaeqnar jir ni aqyawf-euq yarkmr nae-euq khardov dovlar-euq arsiq-eu jeq sanqlanq dar lawrlaf khar muiqdzaeq yur nae Miqyaer damqlar nga. Aernae-euq Aqbeqlar jir ni aqyawf-euq nae cu-euq jeq-a lafkhoer nae yawr khar cur dzaeq mawr khar muiqdzaeq mawr yurlaf nae damqlar nga. Myawq yurlaf ghaq tiqkawv taef ma yawmuiq taef le. Lawrlaf yawshuif taef le. Lawrlaf aerkhawfni aqjeq nga, nuima maqdawr-awq le, nuima maqshawr-awq le, Kaeqnar ghaq de. Teumirnae aqdui tsawrhaqzaq myawf le laer nar myawf nya jeq mrmyavni jav. Aerkhawfni aqda daq maqgar mawf, khanqsaer maqluq-ir mawf nar aqdui ghaq yawdawr dawr laer mr-aq muiq le. Teumirnae myawq taef-aer aqda bafmuiq naeq-aer nae nuima maqdawr jir ni pyeuf nya. Aernae-euq haeq iqnan Yeqsur Kariqtuq aerlof-aer lawrlaf aqdui ghaq armar laf nae mr-a tsarlaf taqbi siqnya laer tov lav yaf nga. Aerkhawfni-euq heugar maqbi siqnya ni aqda mr nga. Nuima maqdawr nar nuima maqshawr nar aqjeq gardanr coeq-a. Tsawrhaqzaq nmr maqsiq nya. Aerkhawfni Miqyaer-aq siqnya ma. Nuima dawr-awr maqdawr-eu. Teumirnae Aqbeqlar-euq damqjeq-anr Miqyaer hageuf-aer nae Kaeqnar-euq damqjeq-anr Miqyaer maqhageuf-eu aqjeq janr mirnae nga. Hawrle le laer nar myawqnyiq myawqluf yawshuif shuif laer lawrlaf yawmuiq muiq laer ghae taef nga. Lawr aerkhawfni nuima maqdawr-eu maqshawr-eu ghae le. Teumirnae lawr tov lof armar laf mr-a tsar taqbi siqnya laer lof-aer maqbi siqnya ni mrle laer maqsiq-aer teunav nav jir ni maqya ga ghae-a. Lawrlaf aqdui ghaq armar laf mr-a tsarlaf bisiqnya, tsarlaf mr armar laf bisiqnya nga ler-aq, nuima bidawr lawr, nuima bishawr lawr, nuima bimuiq lawr, lawrlaf nuima bitsaq lawr heu mawf dzaeq-anr le. Aernar uqduq tanqnganq lanqshar naeq-aer tafler nar jir ni, uqduq tanqnganq lanqshar jir ni aqdui ghaq lawrlaf aqcawq nae biciq huiq par biciq poeq par-euq lawr shar-eu deuq parjawr nga siq. Heugar ghaq aqcawq myav tiqpav guiqlanq maqshar nanr gar guiqlanq shar nanr-eu tiqdeuq jir ni parjawr nga. Nar daqguq dawq jir ni yawqjawr navluf tiqdeuq nar daqguq dawq jeq lar nar ngar maqjir shar ma-iq. Aerni nawq luf laeqsoq maqpyaeq laer maqsiq-aer-euq tov lof-aer lar-eu tiqjeq maqnga. Lawrlaf aerkhawfni-euq laeqsoq maqpyaeq nga ler-aq shar ma laer ngeur nar jir ni yawmuiq tif-a. Nar daqguq dawq aqjeq mirnae laeqsoq pyaeq nga laer ngeur nar, aqmyanluf ni guiqdawq guiqlanq shar le de laer naqgaq kamawf mirnae maqngeur. Lawrlaf khoernae ba aqda guiqdawq Lawrmar meuq-anr arbof jawr nae jawr Radio Maria laer jav aqdui ghaq nyiq par khof Jubilee-anr noeqmawr nae aqyawf ha lawrlaf Miqyaer gar mr-eu aqjox mr-eu laer aernar khoernae TV maqngar siq radio taef-a. Nar radio-eu gar nae guiqdawq tiq ghaq guiqdawq arciv khawv khavlar-euq tiq ghaq yawqjawr navluf aqyawf yawqha-euq ardeuv yawqha ardeuv laer jav nga. Aernar guiqdawq-eu ghaq ardeuv keuvlar shawr nar aqyawf-aq lawrlaf aqcawq nar-eu gawr-eu deuq lawr laer heujeq noeqtmq khar maqjav ni nar tiq ghaq-ir dawq ngaeq-eu cawq khar maqjav ni dovlor-euq shaqluf-eu nar-eu gawr-eu deuq tsawrmawq tsawrkhav deuq aernar aqsur baq-aer lof-aer nuima noeqtsawv taq deuq dawq ngaeq ngaeq cawq mawf nar, dawq ngaeq ngaeq cawq mawf nar, aqyawf ha tiqpov taef-aer lawrlaf aqdui gar bi gaqlar deuq khoer aqdui nymq-anr FM pan luf-anr nga lawrlaf, FM radio pan luf-aer nga lawr tov pan nae heugar ghaq ngaeqlaf gar yawf narhaq narhaq-aer aqjox-eu aqjox ghaq ya bif-a. Ghawqmyani nmr maqya ngaeq-a. Tiq ghaq ngaq nav tiq laf laer tov bifnaeq nae tov bi ngaeq taef-a. Aqyawfmaf ngaeq mawf-eu gar khoer nar tov ngaeqnaeq nae aernar, eu laer aqjox laejae nae daef de aqjox jawr de laer aernar, guiqlanq shar-eu ghaq yur-eu aqjox ghaq yur aqjox ghae laer-euq aqyawf ha-aer tov lof-euq maeqnaeq-a. Aernar, uqduq guiqlanq jir ni shar caw naeq ma de laer aqyawf ha tov lof-euq dawq bifnaeq-a tov lof ghaq bif-a. Nar, maqnar tsuif nar jir ni, maqnar jir ni nymr aqda guiqdawq tsuif luf mae. Aerni aqda guiqdawq beu ไลฟ์สด tsuif mirnae nyamawr lar nga-eu lawrlaf. khoer-aq maqmawr lar laer yagaq lar taef-a. Laer gaq nae jawr jir ni, aqmyanni iqnan tiqnan lafkhoer aqyawf-anr guiqlanq shar caw naeqlaf laer shar taq-euq aer taq-euq tanqshar taq-euq khoerdeuq tsawrmyanr aqyawf aqbuq dov taq-anr nae hae iqnan arlawr laq, โทรศัพท์ ngaeqlaf gar phone ngaeqlaf gar heulof heulof ghae-eu ghaq heulof lof narluf nya, heulof lof ghae luf-a, heulof lof pyeuf luf-a, nar yawqghaq duq guiqlanq shar caw naeqlaf laer teulof aer-a laer nae, hae teulof-eu ghaq yawqghaq guiqlanq shar nae jir ni teulof dawv ur dawv ur dov shar-eu nmr. Khoergar aqda guqdawq yawrmar-euq lawr laq, heujeq darkhanr shir nya lawr laq, nuikhanr yawr shir nya. Teumirnae aqda guqdawq jir ni-euq lawr, heugar heu social teugar teu lawr arcuiv ymq nya lar shawq taf nar, aqda guqdawq teulof ymq-eu jeq pyeufle. Khoergar hawmawr taq mirnae, aerkhawf ni aqda guqdawq teunav nar nmr maqnya nya siq. Nar teugar teu guiqlanq shar jir ni aqjeq nga. Aqmyan khawf ni-euq haeqgawr Radio Maria-anr nae aqcawq maqnar tsuif nar, yawqha jir ni-euq maqtsuif mawf, tsuif mawf nga laer-aq tiqpov-aq nar lawr, aqdui-eu jeq maqghae mirnae-euq maqja tsuif ni jawr nga. Teumirnae aqcawq gawr tsuif gar gawr pan taq-anr nae, Radio DC pan taq-anr nae, yawqha jir ni tsuif caw tsuif caw-euq tov jawr nya. Aernae-euq tsawrmawf deuq tiqgar maqir nya deuq nga taq laer ngeur nar, khoergawr narhaq nar-aer Miqyaer garkawv jir ni yasiq nya, aqdui-aq saqsaqnaq garkawv jir yasiq nya, aqdui-aq jir ni nymr gawq paq-aer, aqdui-aq jir ni khoerjeq garkawv heujeq garkawv laer maqsiq-aer sharnoeq sharnaeq-aer, khoerjeq haw heujeq haw laer maqsiq haw hawr-euq, aqdui ha nuima cawv lar-eu jeq lawr laq, aqdui-aq nuima nyir lar-eu jeq noeqshaq lar jeq tov-aer aqdui-aq maqhaw ni-euq aqdui-aq tov jawr nya nga. Teumirnae lawr aqda guqdawq aqjeq janr mirnae-euq tiqkhaeq maqtaq ni guiqlanq shar nae lavseuq pyaeq nga laer ngeur nar, teulof bi haw caw mawf le. Aerkhawf ni aqdui aqmyaq tiqpav maqhaw-a. Maqhaw nga laer tiqjeq maqngeur, haw tsawrhaq jawr mirnae lawr laq, maqhaw tsawrhaq myaqdzaeq ma. Lawr maqhaw tsawrhaq myaqdzaeq le. Aernar irkanr jawr nar, urnymr gawqgawq saef nya laer aer-euq aqcawq garkawv tae ja ja jawr aqdui dirma lawnmr, aqdui-aq โทรศัพท์ jav nar aqdui gar teu lawr pan taq-anr nae khawf muiq, aqdui-aq pan khof-or nae khawf muiq, narhaq nya, haw caw nya, guiqlanq shar nya. Aernae-euq Jarlif garkawv aernaeq nae jawr tiqjawr jir ni aqdui-aq narhaq geuf nya-eu jeq jav le. Teulof aqdui-aq jawrgar javluf khawf ni-eu aqdui ha maqzmq ni lawr laq, teulof jawr-eu mirnae jir ni teu-aq maqghae nya. Mirnae aermawf-aq, aqda guqdawq lavseuq pyaeq deuq gar teu-aq lawr, janrghae mirnae aer-eu ngar guiqlanq shar le laer cawq bisiq nya mawf mirnae maqngeur lawr, aqdui-aq guiqlanq shar-eu gar ghaq baq-eu deuq guiqlanq shar mawf nga laer-aq lawr laq, yawqha tiq ghaq taer maqshar nya mirnae haeq teulof-euq irkanr jawr taq-eu deuq lawr bi shar caw nya paq-aer laer lawr laq, aernae bi narhaq geuf nya paq-aer laer aqda guqdawq nui-eu nae janr-eu taef le. Nar nymq-mr Yeqsur Kariqsur aertaq-euq guiqlanq shar le laer ngeur nar jir ni, khoer baq cawq bimawr paq-aer uqduq tiq yawr ghawqmuiq ghawqmyanrni aqdui-aq jawr taq-anr nae lawr laq guiqlanq shar laf laer gar tsmr dur-eu gar, garma gar tsmr dur-eu gar jawr nae aqdui guiqlanq shar laf laer teulof taqjanr laer-euq teulof aertaq nya. Lawr laq aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, teulof janr-eu, teulof janr gar gaq-eu deuq-aq, jaqmyawf maershuir aqda deuq-a laer-euq aertaq le. Nar, Yeqsur Kariqsur maeq aqjeq maeq nya. Nawr guiqlanq shar ma laer ngeur nar, yawqha kuvlawr le laer-eu kavtaeq nae-euq, kuvlawr lafkhoer lawr laq shar, aqjeq mirnae nga lawr laq, aqcawq maqmawr-eu gar mr-eu jeq-anr mawr-eu nawqha aqda jawrgar nae lafsawq ya laer tov-aer nga. Tov-aer mirnae aqcawq tiq ghaq maqmawr-a laer noeq-ir nae, aqdui-aq lawr laq, laer-eu kavtaeq nae lafkhoer bawjer, guiqlanq maqshar ni-awq ni ciqcur zaq ni-awq ni tov jawr ler, deuq jir ni jawr nya, lawr laq tov jir pyeuf nya nga. Aernar teumirnae teu-aq dirdaq aertaq-eu tif-a. Dirdaq aertaq-eu tif-a, yawf ngae aertaq-aer meuq-eu aermawf-a lawr. Aqmyan khawf ni-euq aqdui aqcawq-anr mr haw jeq taqbi pyeuf-euq laer nmr. Guiqlanq shar hawr maqshar-euq, uqduq tanq hawr maqtanq-eu tsawrhaq siqlar le. Lawr laq uqduq tanq hawr maqtanq-eu tsawrhaq siqlar le. Dawq ngaeq ngaeq gar nae nae siqlar, mr gar nae nae siqlar, daef gar nae nae siqlar, dm gar nae nae siqlar de. Lawr laq aqdui-a lawr uqduq tanq ma laer nga ler-aq lawr tiqdaq nar, uqduq lanr tanq nga. Aerkhawf ni-euq aqyawf ha-euq daefjeq daefkawv deuq gar teu lawr laq aqdui ha siqlar. Lawr laq nar tiqdaq nar, lawr laq guiqlanq shar ma laer nga ler-aq, aqcawq-anr lafov tiqpawf maqawq coer-eu tsawrhaq jawr. Lawr laq aqcawq aqjeq aerlar nar, aqdui-aq tiqpawf laf maqdaq coer-eu tsawrhaq jawr. Heugar-eu jir ni aqdui guiqlanq shar nga ler-aq, aqyawf artiv maqle keuv nya siq aqdui-aq, aqjeq gharduq shar le, aqjeq sharluf le laer maqshar noeq mirnae aqdui teulof ghae-eu nmr. Teumirnae lawr laq dawqmaeq maeq-aer khawf ni tiqkawv ma, dawqmaeq-aq maeq nya duidui. Aerkhawf ni maqdaef keuv nya teu yawshaq le. Lawr laq maqdaef keuv nya teu yawshaq le. Lawr teumirnae guiqlanq shar le aer teu-aq, aqdir dirma guiqlanq shar-eu tsawrhaq-awr nae maqshar-eu tsawrhaq siqdzaq lar, lawr laq siqlar-eu nmr. Lawr teumirnae Yeqsur Kariqsur aermawf lawr uqbif taef nae kuvlawr lafkhoer le nae yawqha tiq ghaq taer shar le laer aer-eu-aq, aqdir tov-aer janr-a laer jir ni aermawf maqngeur. Teulof janr par tsaqlar nar jir ni yajanr lof-aer, aerkhawf ni yawqjawr navluf kuvlawr bif taef nae taer yawqha kuvlawr-anr teulof jawr nae shar laer teulof aermawf jeq maqngeur. Aermawf-aq, mr haw-eu jeq taqbi pyeuf, teunavni poeq-eu jeq, teunavni muiq-eu jeq, teunavni guiqlanq baw-eu jeq, teunavni aqdui-aq yawmuiq yawshawr jeq-anr yaeqbawq-aer tiqjeq arpoeq maqbaw lof-aer taqjanr dzae laer aermawf-eu nmr. Teumirnae aqdui aqcawq-anr pyur bif khawf ni-euq bisiq nya-awq tiqjeq maqngeur. Aerkhawf ni, tiqdaq bisiq nya mawf mirnae ngar bif le laer nuima teulof ghae taqbi jav. nuima bidawr, nuima bishawr, nuima bimuiq lawr. Guiqlanq shar jir ni, aqdui ghaq lawr aqcawq mawr gar maqya shar laer jir ni maqngeur. Aqcawq mawr gar maqya shar mirnae, aqyawf hawsiq damq siq-ir nar nuima maqshar laer maqsiq-aer tiqdaq nar, tov lor jir ni-euq par jan-aq de, teu nmr maqngeur-eu dawq ngaeq-eu ma, teu nmr lawr lawr. Nar teumirnae, aqdui aqcawq bimawr laer ngaeq mq, aqdui aq shar mq-eu, aqmyan khawf ni yawqha dzaq yamq keuvlar mirnae, aqdui aq shar-eu daeq le. Maqngeur nar yawqgar nar ha ir dov gar laer aqda yaq toeqtoeq aqda tov mqcan nga-oer aermawf-a lawr lawr. Teumirnae lawr yawganr le laer noeq noeq-aer jir ni yawqha taqngaeq, yawqha nae ngaeq-eu teugar taef-aq, yawqha arnavni gardanr maqtsoeq nga, yawqha arnavni-euq Miqyaer-euq dawqkawq-anr, aqdui aq-euq nuijan-euq zanrsanrkawq-anr yaeqbawq mr nga, yaeqbawq shar nga, yaeqbawq ngaeq nga laer yawqhar yawqha mr haw gar durle-euq nmr. Arlawq laq teumirnae lawr laq aqdui aq aqjeq mr khawf ni-euq aqcawq mawrni jir ya mr ma. Aerkhawf ni nuima yawdawr dawr laer yawshawr shawr laer guiqlanq zani Miqyaer jawrgar nae guiqlanq zani mrnya sharnya paq-aer lawr laq aqcawq-anr guiqlanq mrmyawf mrnaeq khawf muiq, uqduq tanq guiqlanq shar khawf muiq, yawqjawr navluf guiqlanq za jeq bipyeuf lawr, guiqlanq doer-eu jeq lawr laq aqdui aq yawmuiq jeq mr ngaq laer noeq noeq nga laer-aq, nuima maqmuiq maqdawr-eu mirnae maqtsaq-eu mirnae aqdui aq guiqlanq maqzani yawnyae kuq-aer bipyeuf-eu jeq taqbi pyeuf lawr. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq-awq navnya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawv-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq yawqjeq yawqnavluf nae bidzeuq-ir naeq yawq. Aqmeq.